C'est parti. Ça y est. Shell Va'a qui remporte la victoire aujourd'hui dans un temps. On reste dans un temps. ʻAita e tūtāperepere-raʻa ʻo Shell Va'a Teaitorahi nō te hoeraʻa vaʻa Vodafone Channel Race 2026, 2 minuti tei faʻataʻa ʻē iāna i te pupu nō Timope tei mau mai i te tiʻaraʻa piti, haere mai ai te pupu nō Popora tei hoe māmū i niʻa i te tiʻaraʻa toru, pūʻohuraʻa o teie nei tataʻuraʻa faʻahiahia mau i niʻa i te miti e i te pae tahatai i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. I te mahora nō Mamaʻo, ʻua ʻiritihia te faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa-rima-ʻia tō te henua e nānā, te tiki, te penu, te mau ʻumete, taraihia i roto i te ʻōfaʻi, ʻaore ia te rāʻau, haere roa i niʻa i te mau tāuʻa faʻanehenehe, ʻua rau te motohiʻa o tā ʻoutou e fānaʻo mai. E i te pae hopeʻa o teie nei veʻa homa e haere roa tātou i Tahaʻa, i reira tē faʻaineinehia ra te Tiurei nā roto i te tāmaumauraʻa i te mau fare haʻutiraʻa e tāmāʻaraʻa, ʻōroʻa ʻiritiraʻa ʻo tei tārerahia nō te 25 nō tiunu i muri nei. Tō te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou. 4 hora 11 minuti 55 tetoni, te taiʻo atu ia o te pupu Shell Va'a ʻo tei manuia mai i roto i te hoeraʻa vaʻa Vodafone Channel Race 2026. Muri mai e piti matahiti tōna ʻereraʻa i te tiʻaraʻa ʻaito, ʻua hoʻi faʻahou mai te rē mātāmua i te pupu a Albert Moux, te piti o te tiʻaraʻa mauhia mai te pupu nō Timopete, haere mai ai te pupu nō Popora tei hoe māmū nō te tiʻaraʻa toru, teie mai te pūʻohuraʻa o teie nei tataʻuraʻa mai roto mai i tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Tauhiti Taunua Musa. 4 hora 11 minuti, te faito uati mauhia i te pupu a Shell Va'a nō tāna hoeraʻa Vodafone Channel Race i teie mahana māʻa. Ça y est, Shell Va'a qui remporte la victoire aujourd'hui dans un temps, on reste dans un temps provisoire, c'est pas le temps officiel. I te tātararaʻa vaʻa tō te pupu a Shell, tūtuʻiraʻa te mātini, i te faʻaʻohuraʻa o te poito nō Taʻaone, Shell Va'a tō mua, EDT Va'a i te tiʻaraʻa piti, haere mai ai te pupu Green Lantern e ʻo Enviropol rāua ʻo Manihi. Dès qu'ils ont dépassé le poito rouge, qu'il y a eu au moins trois itinéraires différents, donc maintenant c'est chacun son cap et Mua i te tāpaʻo faʻaararaʻa nō te miti pūai, ʻua tauihia te rēni hoeraʻa nō teie matahiti, tītauhia i te mau pupu hoe vaʻa e tāpapa te roto nō Māhina, hoe atu i Tiʻarei nō te faʻaʻohu hōʻē poito, nā tua i te haʻapau i te ava nō Papeʻete, faʻahoʻi mai ai i Pīraʻe nā roto, e 60 kirometera te ātea. Maitaʻi te reva, e ʻua tāpeʻa noa te vaʻa pēperuhia e hotu i te raʻi poroʻi, i te muaraʻa o te hoeraʻa. ʻUa rave mai ʻo mātou nō te mea nō te ʻī o Petrare, nō te mea nā mātou e te hoeraʻa i faʻaineine mai. Tā māuruuru maitaʻi a patron Albert, e tā mātou taʻata faʻaineine, coach David. Māuruuru pauroa parafē a hoe o te mahana. E maha pupu tei tāpū te rēni hopeʻa, tā rātou uati i haru mai, tei raro i te 4 hora 20 minuti, uati faʻahiahia mau, i te matahiti, ʻua hoʻi faʻahou mai te tiʻaraʻa ʻaito o teie hoeraʻa i roto ia Shell Va'a, i te ʻānaʻiraʻa o te hoeraʻa piriʻa tāne, Team OPT i te tiʻaraʻa piti, haere mai ai ʻo Popora i te hoe māmū, e EDT Va'a i te tiʻaraʻa maha. Terā i te atoʻa e haʻapōpō maitaʻi atu i te taʻatoʻaraʻa o te mau pupu hoe vaʻa. I te pae tahatai atoʻa nō Aorei Tinihau, ʻua faʻataʻahia te mau faʻanahonahoraʻa nō te mau ʻutuāfare o te feiā hoe, tae noa atu te mau taʻata e hinaʻaro e mātaʻitaʻi i teie nei hoeraʻa vaʻa. Mau faʻanahonahoraʻa faʻatanohia nō te taʻatoʻaraʻa, te mau ʻutuāfare, te mau tamariʻi e tē vai atu ra, mai tei haʻapāpūhia mai Sam Teinaʻore e ʻo Laure Philibert. Noa atu ʻeita rātou e hoe, e faʻahautiuti atoʻahia i tō rātou tino, ʻāreʻa rā nō te mau tamariʻi. Deuxième règle, on ne s'approche jamais à moins de 2 mètres. On garde toujours une distance de sécurité. ʻUa faʻataʻa atoʻahia te mau hautiraʻa, e mea tāmoni ʻore. Te rahiraʻa o te feiā i tae mai i te poʻipoʻi, e ʻutuāfare ia nō te feiā hoe. ʻUa haere mai au e turu i tō taʻata tei hoe i roto i te pupu a Tamariʻi Punaruʻu. E mai teie nei poʻipoʻi nei, hora vaʻu mātou nei, faʻaineine ia rātou. I te roaraʻa o te mahana, ʻua tae rahi atoʻa mai te feiā e ʻimi ra i te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa nō teie hopeʻa hepetoma. Mea au roa, mea ʻoaʻoa. E hau moni te ʻoaʻoa e nā te hora, nehenehe e ʻā mai nā nei mātaʻitaʻi, e ia hia ri mau hue a hauti. I reira te vāhi mea faʻahiahia roa. Terā te hinaʻarohia mātou, nō te ʻāmuihia te mau feiā atoʻa ʻū nei i te ʻaorei. ʻIa nehenehe rātou e faʻaʻanaʻanatae atoʻa, ʻia te vetoʻa te mau vāhi, ʻia nehenehe rātou e hoʻo te mau māʻa, ʻua faʻatupu atoʻa te aniraʻa, te mau tōtaiete, haere mai faʻatupu tā rātou hoʻoraʻa māʻa. Hau atu i te hoeraʻa, e riro atoʻa ra teie faʻanahoraʻa ei rāveʻa nō te faʻatianiraʻa i te mau taiete, e faʻarahi atu ā te mau hoani. Taui roa tātou i tā tātou tumu parau, hōʻē matahiti i muri mai i te ʻiritiraʻahia teie vāhi tāmāʻaraʻa taʻa ʻē, topahia te iʻoa Café ʻOaʻoa, e vai ra i Papeʻete ra, fare tāmāʻaraʻa teie o te tēpū nei, i te feiā e maʻi trisomie 21 tō rātou, toru atoʻa ra mau taiete o tē ʻāpeʻe nei i teie fare tāmāʻaraʻa, te fare ʻoire nō Papeʻete, te taiete ʻōpere nei i te pape e ʻo Vaiʻete, te fā, te hōroʻaraʻa ia i te mau rāveʻa, ʻia manuia i te mau ʻōpuaraʻa o teie nei fare tāmāʻaraʻa, Rarahau Maha Chiang, Sophie Gebel. Fārerei, ʻa parau, i teie poʻipoʻi, ʻua fāriʻi te fatu o teie fare tāmāʻaraʻa i te mau taiete ʻāpī tei turu pāpū nei i teie faʻanahoraʻa. Teie mahana tei ʻō nei mātou nō te parau nō te pape, pape a te ʻoire, pape robinet, tā mātou e hinaʻaro ʻia parauhia i tōna parau, ʻia nehenehe tātou e inu terā pape, nō te mea pape mā, pape ʻaita tātou e fifi i niʻa i tō tātou oraraʻa mai te peu e inu tātou i terā pape. E mea māmā atoʻa, nehenehe atoʻa, e te tahi atoʻa terā rāveʻa, nō te ʻeiaha tātou e inu roto i teie mau mōhina, nāhea e parau, mōhina, nō reira, mātou hinaʻaro e tauturu teie, ʻia manuia ʻōna i roto i teie tāna ʻimiraʻa. ʻUa hinaʻaro atoʻa ʻo Olivier nā roto i teie faʻanahoraʻa, haʻafaufaʻa teie mau taiete e turu nei, inaha, maoti rātou i manuia maitaʻi ai i teie huru ʻōpuaraʻa. Et c'est super de les avoir comme partenaires parce que, comme je l'avais dit, c'était l'objet. Mea faʻahiahia nōʻu tō rātou tauturu, inaha, te fā ʻia vai maoro te parau nō Café ʻOaʻoa. E te mea rā ē, e rāveʻa teie nō te tēpū mai te feiā huma, rāveʻa pāpū atoʻa nō te hōroʻa i te hōʻē ananahi pāpū nō rātou. Mais c'est une belle initiative et puis, Faʻanahoraʻa maitaʻi roa teie, e ʻua hinaʻaro vau e faʻataʻa i te parau nō te huma, ʻua faʻariro vau teie maʻi tōʻu ei pūai nōʻu. Inaha, e tuhaʻa ʻohipa teie o tāʻu i mātau ʻore, terā rā, mea au roa nāʻu e fāriʻi i te taʻata, e ʻāparau atu ai ia rātou. Tē tiʻaturi nei te feiā e haʻa nei i roto i teie fare tāoferaʻa, ʻia rahi faʻahou ā teie huru vāhi, nō te fāriʻi e haʻafaufaʻa atoʻa ia te parau o te feiā huma e rave nei i te ʻohipa. Pēneiaʻe ʻua mātau ʻoutou iāna, ʻo Eva Guess, e vahine teie ʻua tuʻu i te roʻo i niʻa i te tahua natirara. Hau i te tauatini rahiraʻa taʻata o tē mātaʻitaʻi nei iāna i tāna mau hōhoʻa tāviri. I te ʻāvaʻe ʻātete i muri nei, e neneʻi ʻo Eva Guess i tāna puta mātāmua roa, nō niʻa ia i te parau nō te tunuraʻa māʻa, tē vai ra te māʻa nō te fenua nei, ʻo tā tōna metua vahine i haʻapiʻi iāna. Mere Teato e ʻo Sophie Gebel tei fārerei roa atu iāna, ʻa hiʻo mai. Te iʻa ota, te poʻe, rau huru tunuraʻa māʻa teie a Eva Guess i tāviri, haʻapuroro atu ai i niʻa i te natirara. I mua i te ʻātutu o tāna mau hōhoʻa, ʻoia i te faʻaotiraʻa e pāpaʻi roa mai hōʻē puta i niʻa i tā tātou raveraʻa māʻa. Ce livre est né des réseaux sociaux. ʻUa haʻamata vau i te hāmani i te tahi bubble tea. ʻAita vau i manaʻo e auhia e te taʻata, mea nā reira tōʻu haʻapuroro pinepinerāʻa i te mau hōhoʻa tāviri i niʻa i te parau nō te māʻa nō Tahiti. Terā tā te taʻata e hiʻo rahi nei. Enfin, a été viral sur les réseaux sociaux, du coup. E ʻoaʻoa rahi, ʻoaʻoa rahi. E nā ʻō ra e vau iāna ē, e tauturu vau iā ʻoe i roto terā tereraʻa. Tā ʻōhie māua nō tunu te māʻa, nō faʻaineine. Turu nei vau iāna, nā ʻō ia, nā hea parau nei, tāpūpū te māʻa, faʻaineine, tunu noa ia ʻōna. Nā roto i te tauturu rahi a tōna metua vahine, ʻua ʻitehia mai ʻo Eva e te hōʻē fare haʻapurororaʻa hōhoʻa i te matahiti maʻiri. ʻUa hinaʻaro teie vahine nō Tahiti e haʻafaufaʻa te parau nō te māʻa nō te fenua, tāna i mātau maitaʻi. Pauroa te mau māʻa tē vai ra tei i roto. Nō roto mai tōʻu metua vahine tōʻu haʻapiʻiraʻa, te carpaccio, tei ʻauta i te hū haʻari, tei ʻauta tinito, te tartare noa nāʻu i haʻamaitaʻi atu ā. Mea rahi tāna tuhaʻa ʻohipa. E teie nei rā, il faut ia māua mea itoito atoʻa roto terā faʻatupuraʻa. Sifa ra, mea ʻōna e au e te hinaʻaro ra ʻōna ʻamo hōʻē fare, hōʻē, nā hea parau nei, hōʻē fare tunuraʻa māʻa, hōʻē fare tunuraʻa tōfē, e haere vau tauturu iāna. E tae roa tōʻu manaʻo, tere i ʻō. Noa atu ai tō i te parau marite. I muri i teie ʻōpuaraʻa pāpaʻi puta, e ʻaʻamu atoʻa teie o te hōʻē ʻutuāfare. 19 noa matahiti tōna tereraʻa i te fenua Farāni, toru noa taime ʻoia i te hoʻiraʻa mai i te fenua. Mea maoro atoʻa, ʻaita te metua e te tama i fārerei. Roaʻa roa hia e 5 matahiti, i reira māua tōʻu taʻata tereraʻa i Farāni, nō haere fārerei tāʻu ʻaiū. Terā maororaʻa, ʻaita e tāpiripiri vahau, ʻaita e ʻāpapa vahau, ʻeiaha māua terā taime. Mea nounou roa terā taime. Nā roto i teie puta, ʻua haʻaputu nā vahine toʻopiti i te hōʻē tāpura faʻaineineraʻa māʻa. I teie taime, e roaʻa i te faʻaau teie puta i niʻa i te tahua natirara Dash Book, ʻāvaʻe ʻātete noa te neneʻiraʻa. Tōʻu metua vahine, tōʻu pou ia. Voilà. J'aime pas pleurer. Ça va. Nāna i turu mai iāʻu i te mau taime atoʻa, noa atu te rauraʻa o tāʻu mau ʻōpuaraʻa. On va pleurer. Nō Eva rāua ʻo Rosalie, e ʻere noa teie puta i te hōʻē tārena māʻa. ʻUa riro rā ei tāpaʻo o tō rāua here faito ʻore. Homa, haere tātou i teie nei te mahora nō Mamaʻo, nō teie ia faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻarima ia tō te henua ʻEnana. ʻIritihia i te mahana mahara hauri i te 80, rahiraʻa taʻata faʻaʻiteʻite o te tiʻa nei i roto i teie nei faʻanahoraʻa faʻatupuhia nō te 59raʻa o te taime, te tiki, te penu, te mau ʻumete, taraihia i roto i te ʻōfaʻi, ʻaore ia te rāʻau, haere roa i niʻa i te mau taoʻa faʻanehenehe, rau te mau tauihaʻa o tā ʻoutou i fānaʻo mai, e ʻo te faʻaʻite nei i te ʻaravihi o te nūnaʻa nō te henua ʻEnata. Mai te haʻapāpūhia mai e Rarahu Mahaʻa Chiang e ʻo Tauhiti Tauniua Musan. Teie te mau taoʻa faʻanehenehe, te mau ʻōfaʻi tiʻi atoʻa, taoʻa taraihia i roto i te ivi, te pūai e te ʻite teie o te nūnaʻa nō Matuita, Joseph, hōʻē o rātou tei pau pinepine mai nō te hoʻo i tāna mau taoʻa, e rāveʻa atoʻa teie nō te haʻamanaʻo te mau metua tei hōroʻa teie ʻite i roto i tōna rima. Tau pōtini mea mā, e kehu, tui, tamariʻi, Edgar, whatever paʻi rātou. E i ʻua pou, Jacob. Kaiha Jacob, haʻapiʻi mai ʻōna iāʻu nō te tiki, nō te naonaoraʻa i te tiki. I niʻa te rāʻau, i niʻa te ʻōfaʻi, tō pāpārūʻau hoʻi ia, kaiha te mea ʻoutou Petero. Haʻapiʻi ʻōna iāʻu nō te tarai, te tuki, terā tāna i haʻapiʻi mai iāʻu. I niʻa te tiki, nā te hōʻē rūʻau atoʻa e Kaiha Martin, i niʻa te rāʻau. Teie nei nā ʻō paʻi e, teie nei e. Voilà. Te tatau atoʻa te ʻohipa mātau maitaʻihia i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa, mai te parau te nanaʻo, tē vai ra te mau tāpaʻo nō te henua ʻEnata, ʻo tā ʻō ra i hinaʻaro e fānaʻo i teie mahana. ʻA tahi ra vau e tatau ai iāʻu, e ʻua faʻaʻohipa vau i te patu tiki. Terā ʻo tāʻu i māʻiti e inaha, ʻua faʻaea vau i te hōʻē taʻata nō te henua ʻEnata. E nō teie hōhoʻa tāʻu, tōʻu ʻutuāfare, terā tāʻu i tuʻu i niʻa iāʻu. Tāʻu tamāhine, e tāʻu tāne atoʻa. E auraʻa hōhonu teie nōʻu. E taime ā nō ʻoutou nō te fānaʻo i teie mau tauihaʻa, e hope teie faʻaʻiteʻiteraʻa i te 21 nō tiunu. Tere roa tātou i teie nei te fenua nō Tahaʻa, ʻo tē faʻaineine ra i tāna tiurei. E matara tere ra i te 25 nō tiunu i niʻa i te mahora nō Maina Nui. I teie haereraʻa, ʻua tātaʻi piti te nūmera o te mau fare tiurei, e ʻua tārena atoʻahia rave rahi mau ʻāruʻi ʻori e hīmene. Jessica Doucet te mau tātararaʻa. Mai te ʻōmuaraʻa o te ʻāvaʻe tē rohi nei te mau fatu fare tiurai i Mahina Nui, faʻatiʻa te fare, faʻanaho te vāhi fāriʻiraʻa i te huiraʻatira, i teie matahiti 15 fare tiurai tei fāriʻihia, 8 i te matahiti i topa aʻe nei. Fare tāmāʻaraʻa, fare faʻanaʻanataeraʻa nā ʻaiūma, e fare haʻutiraʻa, e ʻoaʻoa te taʻatoʻaraʻa. Mā te faʻaineine ra mātou te fare nō te tiurai, e nō te fāriʻiraʻa mai te mau taʻata e haere mai mātaʻitaʻi i te mau ʻori. Teie te pitiraʻa o te matahiti, ā? E, teie te pitiraʻa o te matahiti tā mātou e faʻaineine ra te tiurai. ʻAita e faʻaheporaʻa nō te mau materia e faʻaʻohipahia i roto i te mau paturaʻa, teie rā, e mea ʻetaʻeta te parau nō te ārairaʻa e te pārururaʻa. ʻUa ʻiriti mātou i te parau o te inu, i te auraʻa, e inu tāmāʻa, e inu i roto i te mau fare tāmāʻaraʻa, te reira noa, e te haere i rāpae, e te inu nā niʻa i te purōmu, i ʻō nei noa ʻua vaiiho terā parau te inu. I roto i te parau o te paturaʻa, te parau hoʻi o te ārairaʻa, nō terā mau fare tūtūraʻa māʻa, tē vai ra faʻahepohia te vāhi tunuraʻa māʻa, e vāhi punu, tē vai ra terā parauhia anti-chaleur, parauhia, ʻia ani atoʻa hia te parau o te tūpoheraʻa o te auahi, mai te peu tē vai ra te auahi, teie ia mau auahi pāmuhia ra, nō terā mau ārairaʻa o te parau o te auahi. I roto atoʻa i teie faʻanahoraʻa, vaʻu ʻāroʻi tataʻuraʻa ʻori e hīmene tei faʻanahohia, vaʻu pupu tei tāpaʻo mai, hau i te 14 mirioni te tāpura faufaʻa i faʻataʻahia, nō te mau ʻutuāfare, ʻua riro te tiurai ei ʻimiraʻa faufaʻa e te tiʻaturi nei i niʻa i teie mau ʻāroʻi ʻoriraʻa nō te ʻumeraʻa mai te hoani. Te mau mahana e ʻoriraʻa, e ʻī roa te tahua Mahina Nui. Nō te faufaʻa hoʻi ia, nō tautururaʻa ʻutuāfare, e nō te haʻarearearaʻa te tahua Mahina Nui. E matara te tiurai nō Tahaʻa i te 25 nō tiunu, e hope roa i te 3 nō ʻātete, tau hepetoma te maoro nō te faʻaʻoaʻoa i te huiraʻatira i Pātio. E hou tātou ā taʻa ʻē roa atu ai, ʻua faʻaruʻe mai ʻo Richard Van Sam i teie mahana māʻa nei i roto i te 91raʻa o tōna matahiti, taʻata faʻaineine teie, mātau maitaʻihia te ʻāmuitahiraʻa Tuʻepopo, ʻaito nō te haruraʻa ʻāuʻa nō Tahiti, e te pupu haʻuti AS Vénus Central e ʻo Manuʻura, teie atoʻa te pāpaʻi parau mātāmua nō te pae o te tūʻaro i te fenua nei, te ārea matahiti 60 ra, e maha tamariʻi tā Richard Van Sam, fānauhia ʻoia i te fenua Beirut, e ʻua ʻitehia tōna parau i roto i te tuʻeraʻa pōpō mai iā Errol Bennett ra, nō reira, nā niʻa i te iʻoa o te faʻatere nō Tino TV, te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa, tē faʻatae atu nei mātou i tō mātou tāpaʻo tāmahanahana i te ʻutuāfare. Terā hoʻi mā, nā teie atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa nō teie nei pō, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni, rautihia mai e Sophie Gebel, fārerei faʻahou ā tātou ananahi pō, e taʻa ʻē roa tātou nā roto ia i te ʻori, nō te taupiti anaʻe, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi i te aroha ia rahi, pārahi anaʻe, ʻia ora na.